Wawasifumu ndofuna muonere video iyi kumapeto kwake ndiyankhula. Dzulo amamuyika m'manda Alex ndi mnyamata amene amachita mafilimu amene amachokera ku Nigeria. Mnyamata ameneyu adamwalira nde dzulo amamuyika m'manda, koma zimene anapanga mkulu ucho kumaliro kwa Alex zinadabwisa anthu ambiri. Kodi mnyamata ameneyu zimene amapanga apazi ndi zichani? Taonerani akuluakulu video imeneyi. Ndenda bwa ndi video imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Si wina aliyense amene amabwera kuzakupasani sapoti kukuthandizani kulira. Ena amabwera ndi zolinga zawo. Chisanzo chimenechi, mkuluyu anali ndi cholinga. Tamoneni zimene wapanga peneposo. Waigundisa lingi yake ku bokosi la Alex. Zingatoteka mwina yeye afuna life yake kazimutekera, ka mwina sindikudziwa kuti atanthauza chani mnyamata ameneyi. Koma ndimangofuna kuti muone video imeneyi. Timakamba nthawi zonse mukamapanga maukwati, si wina aliyense amene amabwera pa ukwati pako ndi cholinga choti azakupasa sapoti. Ena amabwera kuzapanga chipongwe ndi akuluakulu kumakhala osamala. Khala osamala mu china chilichonse chimene mukupanga. Munthu adaipa